Élu, pose un instant, inspire profondément. Laisse-les remplir tes poumons comme un murmure du cosmos. Ce que tu vas découvrir n'est pas une simple séquence d'images mouvantes, c'est une visitation céleste, un dialogue intime entre ton essence profonde et les forces invisibles qui veillent. Tu pourrais penser que le vent t'a poussé jusqu'ici par pur caprice, mais l'univers ne joue pas au dé quand il trace ta route. Une intelligence supérieure, bien au-delà de tes contours, t'a guidé avec une intention précise. Ce croisement n'est pas fortuit, imagine les astres même te susurrant, installe-toi, tends l'oreille, j'ai un secret à partager. Ces paroles ne sont pas anodines, elles portent l'écho d'une vision future, tissée rien que pour toi. Pendant des lunes entières, voire des cycles saisonniers, une présence infinie œuvrait en coulisses. Tandis que tu naviguais dans les brumes du scepticisme, que tes yeux se voilaient de chagrin, que tu te demandais si tes appels intérieurs atteignaient encore un écho, la réponse se forgeait déjà dans l'ombre. Peut-être as-tu lancé ces questions dans le vide, les joues humides, y a-t-il vraiment un être taillé pour moi dans ce vaste monde? Et sans que tu t'en rendes compte, les sphères supérieures se sont ébranlées. Non pas avec des tonnerres fracassants ou des visions assourdissantes, mais par une quiétude enveloppante, un zéphyr de sérénité qui s'infiltre doucement dans tes pensées. Oui, il existe, mais pas sous les traits que ton imagination avait sculptés. Pas selon le plan que tu avais esquissé, c'est celui pour lequel ton être a été modelé dès l'aube des temps. Cette âme n'entre pas dans ton orbite parce que tu l'as implorée à genoux ou fouillé les recoins de l'existence. Elle surgit parce qu'une main cosmique l'a désignée pour toi. Et cette main ne choisit pas à la légère, elle sélectionne un compagnon qui a traversé les flammes purificatrices, les bourrasques impitoyables, les abysses de l'isolement, les murmures du vide. Quelqu'un qui, à l'image de ton parcours, a été fracturé pour renaître sous une guidance éternelle. Une entité dont les marques invisibles dialoguent avec les tiennes, et dont la restauration viendra parachever la tienne. As-tu perçu cela ces derniers jours? Cette distance feutrée qui s'installe, ce détachement viscéral vis-à-vis de certains visages, de certains horizons, de certains cycles répétitifs. Tu t'es interrogé sur ce qui semble s'effriter, sur la fadeur qui envahit ce qui te ravissait autrefois. Ce n'est point une sanction, mais un forgeage. Une élévation vers une vibration plus haute, un plan où tout ce qui sonne faux, tout ce qui ne résonne plus avec ton noyau doit s'évaporer. Ce que tu nommes solitude n'en est pas, c'est une sculpture divine. Le jardinier des cieux taille les branches stériles pour ouvrir l'espace à ce qui germe depuis l'origine. N'oppose pas de résistance. Ne pleure pas les ombres qui s'estompent. Car ce creux qui t'habite n'est pas un arrachement, mais une invocation. L'appel d'une sagesse ancestrale qui te part pour accueillir le trésor que ton esprit réclamait en silence depuis l'éternité. Comme l'évoque Isaïe au chapitre 43, verset 19, « Regarde, je suscite une nouveauté, elle germe déjà, ne la discernes-tu point ?» Ce n'est pas un écho fané de tes chapitres clos. C'est une alliance forgée dans les étoiles, un lien durable, non une passade éphémère, non un pansement hâtif, non un mirage voilé de doute. Cet attachement sera unique, car il naîtra non de la sueur, mais de l'harmonie. Peut-être l'as-tu croisé déjà, et ton regard l'a effleuré sans s'y attarder, ou bien une affinité inexplicable te tire vers un inconnu. C'est que vos essences se saluent déjà dans l'invisible. L'univers agite ce que les sens mortels ne perçoivent pas encore. À présent, en franchissant ce seuil sacré, je t'appelle à répondre, si ces mots vibrent en toi, si ton pouce accélère, si ton fort intérieur crie « c'est à moi », alors grave « Amen » dans l'espace des échos ci-dessous. Prononce-le à voix haute si les murs le permettent. Que les voûtes célestes captent ton assentiment, et demeure avec moi jusqu'au bout, car nous scellerons cela d'une invocation qui déverrouillera ton esprit pour les largesses que l'infini déverse en ce jour. Tu n'es ni en décalage ni effacé. Tu es aligné pour un lien qui reflète l'essence du Créateur. Ce n'est pas une simple idylle, c'est une épiphanie. Cher trésor, avançons ensemble. Ce que tes yeux ne saisissaient pas, l'univers le modelait en secret. Avant qu'un nom ne danse dans tes songes ou qu'un portrait ne hante tes nuits, les constellations ourdissaient cette jonction non hâtive, non hasardeuse, mais ciselée avec une exactitude cosmique. Chaque seuil scellé, chaque veillée baignée de sanglots, chaque pause qui t'a fait vaciller sur ta propre lumière, tout cela tissait un canevas plus vaste pour ton essor. Pour le leur. Tu n'as pas été relégué dans le néant. Tu as été poli, tel Joseph confiné dans les ombres avant d'embrasser son horizon, comme Ruth ramassant les épis au hasard avant de fouler son legs. Tes phases d'opacité n'étaient pas des châtiments, elles étaient des boucliers. L'univers a nourri ton noyau, labourant le terrain pour un attachement chargé d'héritage, au-delà d'une simple flamme passagère.
Et voilà que le flux se métamorphose. Discrètement, irrésistiblement. Un contour anonyme réapparaît dans tes visions nocturnes. Une intonation inédite, pourtant familière comme un écho primal. Une pulsion inexplicable à dévier de tes sentiers usés. Accède à cette invitation hors cadre. Elle défie la raison, pourtant ton intuition s'y incline. Ce ne sont point des hasards, c'est une symphonie cosmique en gestation. Proverbe 3h s'il nous souffle, consacre-lui toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. C'est l'œuvre en cours. Ta trajectoire s'accorde à la leur. Cette présence n'arrive pas pour boucher un abîme. Elle n'apporte ni tourmente ni brume. Elle offre limpidité, une sagesse abyssale, une aura qui berce ton être. Non par une flawless illusion, mais parce qu'elle aussi a dansé avec les braises. Et elle s'est préparée, elle s'est abandonnée, pensée, patientée. La splendeur cachée? Elle presse ton approche, même sans ton nom gravé en elle. Quand vos orbites se frôleront, ce ne sera pas un feu d'artifice éphémère. Ni un puzzle tordu ni des vagues émotionnelles. Ce sera une anamnèse, un retour à un sanctuaire ancestral où ton esprit haltera enfin. Car quand l'univers compose une saga d'union, elle ne te déstabilise pas, elle te route. Ainsi se déploie souvent l'alliance céleste. Boaz discerna la noblesse de Ruth avant qu'un mot ne fuse. Isaac croisa Rebecca non par acharnement, mais par un signe invoqué. C'est le mouvement présent. Sans mise en scène, sans urgence. Mais une encre sacrée. Isaïe 26, 3 proclame, à l'âme ferme, tu assures une paix absolue, car elle s'appuie sur toi. Cette quiétude sera ton phare, non une équation rationnelle, non une grille de compatibilité. La quiétude, ce havre profond et inviolable qui affirme, c'est aligné, c'est pur, c'est l'œuvre divine. Nul besoin de briller ou de démontrer. L'âme affûtée percevra ton noyau, le célébrera. Non en dépit de tes fêlures, mais en les embrassant pleinement. Elle portera ta fragilité comme un trésor, non comme un fardeau. Ton récit ne la rebutera pas, il l'émouvra. Ils ont invoqué cela eux-mêmes. Peut-être en termes voilés, peut-être via des élans muets qu'ils peinaient à nommer. Mais tandis que tu réclamais l'union, ils quémandaient un refuge. Et l'univers, dans sa générosité infinie, répond à ces deux cris par un seul tissage. Cette âme ne se contentera pas de demeurer, elle édifiera quand l'épuisement te gagnera, son endurance te voilera. Quand l'incertitude grignote, sa conviction tonnera plus fort. Quand l'existence pèse, ses invocations te hisseront, et en sa proximité, la croyance renaîtra. Non seulement en l'union, mais en son pouvoir régénérateur. Non, ils ne te rachèteront pas. Ils ne te pallieront pas. Ce n'était point leur charge. Mais ils chemineront à tes côtés, loyaux, à travers ce qui paraissait jadis irrémédiable. Et cet attachement-là initie un legs. Il approfondit la quête. Si les flux se muent à nouveau, si le cocon cède à l'expansion, et n'entrave pas, ne t'affole pas. Le terrain ne s'écroule pas, il s'apaise. Psaume 37, 23 affirme, l'Éternel affermit les pas de ceux qui lui plaisent. Tes foulées ne sont pas erratiques, elles sont orchestrées, et l'union qui vénère l'infini et pense les âmes s'approche. Maintiens ton noyau perméable. Garde ton esprit alerte. Ce qui s'annonce est inviolable, et plus imminent que tes craintes ne le supposent. Tandis que le tissu se dévoile, saisis ceci, l'être que l'univers destine n'est pas un mirage lointain. Ce n'est pas un vœu pour un hypothétique demain. Il est déjà en marche, magnétisé vers ton existence par une force surpassant le caprice. Même si vos regards ne se sont pas encore noués, le fil se tisse dans l'éthéré. Tu n'es pas figé en veille. Tu avances droit vers ce qui fut décrété par les sphères. Les cieux se sont émus, l'air s'est chargé. Ce qui mimait un contretemps était un tracé cosmique. L'univers a balayé les sentes. Il n'a point gaspillé d'instant. Chaque verrou cadenassé, chaque mutisme insolite, chaque arrachement abrupt n'était pas un bannissement. C'était une réorientation. Tu n'as pas été écarté. Tu as été canalisé. Isaïe 30, 21 énonce, que tu t'orientes à droite ou à gauche, une voix derrière toi te dira, par ce sentier, avance. Cette guidance t'a porté sans relâche. En arrière-plan, l'univers a démonté les liens illusoires, élagant ce qui ne soutiendrait pas le fardeau de ton devenir. Les leurs, les demi-étreintes, les brouillards. Ils devaient s'effacer, car l'horizon apporte netteté. Ce n'est pas un tourbillon sentimental, c'est un pacte qui s'éveille,
et celui qui t'est dépêché porte un itinéraire aussi riche que le tien. Il a dû se délester lui aussi, le connu, les mirages, les unions qui paraissaient adéquates mais laissaient un vide. Il a été ciselé non pour l'impeccable, mais pour une vocation. Tel David veillant sur les troupeaux avant de défier le géant, il était voilé, non égaré, tandis que son noyau se modelait pour régner dans l'union. En cet instant, son intuition bouillonne. Il peine à l'articuler, mais un appel en lui aspire vers un lien inédit. Un élan non pour un songe, mais pour du tangible. Et quoiqu'il ignore ton nom, il est déjà happé par la même guidance qui te porte. Ecclésiaste 3h11 révèle, il rend tout exquis en son heure, et cette heure approche. Cet être ne te requerra pas de te rapetisser. Il ne tremblera pas devant ta vastitude, ta tendresse, ta vigueur. Au contraire, il a invoqué quelqu'un tel que toi, authentique, ardent, enraciné dans la transcendance. Non pour le parachever, mais pour co-créer. Il n'arrive pas pour sonder ton noyau, il vient pour le veiller. Et non, il ne collera peut-être pas à ton tableau fantasmé. Son récit pourrait être voilé, son tempo imprévu, mais ne l'esquive pas parce qu'il surgit hors de ta bulle sécurisée. Rappelle-toi Samuel méprisant David pour son allure modeste. L'univers perçoit autrement. Il élit autrement. 1 Samuel 16h7 nous enseigne, l'Éternel ne juge pas comme l'homme scrute les traits, mais l'Éternel sonde le cœur. Cet être agira pareillement. Il te discernera par ton souffle vital, non par tes prouesses. Sa venue apaisera ton essence. Il chérira avec dessein, dialoguera avec visée, se manifestera non pour éblouir, mais pour une vocation. Son approche ne pèsera pas comme une charge, ce sera une sérénité. Et si l'appréhension susurre? Et si je chancelle encore? Sache que le forgeage ne vise pas l'absolu, mais la concordance. Tu n'es ni en retard ni délaissé. Ni trop fissuré, ni trop labyrinthique, ni trop en fin de course. Tu es saisi précisément là, et la grâce comblera le fossé entre ton hier et ton éclosion. Ils ont réclamé non un simple compagnon, mais un allié. Un être dont les invocations fusionnent au leur, dont l'horizon s'harmonise, dont le noyau s'est sanctifié. Et en toi, ils verront non seulement l'éclat, mais un sanctuaire. Quand ils émergeront, tu le sentiras. Non par des frissons fugaces, mais par une quiétude profonde. Cette quiétude qui ne vocifère pas, mais affermit, qui ne bondit pas, mais enveloppe, ce ne sera pas le tumulte masqué en ardeur. Ce sera une aura imprégnée de certitude. Jacques 3h17 décrit, la sagesse céleste est d'abord immaculée, puis apaisante, douce, bienveillante, riche en compassion et en œuvres fécondes. Voilà le sceau d'une alliance transcendante. Voilà le gage que tu identifieras. Prends donc souffle. Si le sol vacille sous tes pas, ce n'est point ruine, mais élévation. Une sainteté se dresse. Non un songe, non un remède, mais un demain. Un demain gravé par une plume éternelle, bien avant que tu saches formuler la requête. Autorise ton noyau à espérer à nouveau. Non dans les horloges mortelles ou les conditions idylliques, mais dans une force qui réinvente tout. Et à présent, cher trésor, nous touchons un pivot inviolable. Ce qui s'annonce n'est pas un simple feuillet, c'est une illumination cosmique. Ce n'est pas qu'une affaire de cœur, c'est une régénération. Non une rustine sur les brisures, mais un réveil de l'allégresse ensevelie sous des airs de simple endurance. L'univers ne t'expédie pas un divertissement. Il t'offre un complice oint, accordé, vecteur non seulement d'attachement, mais de vocation. Tu as perçu ce frémissement, ce malaise subtil autour des présences ou des rites jadis rassurants, l'urge de purger, d'invoquer plus ardemment, de pivoter autrement. Ce n'est point hasard, c'est l'esprit qui libère l'espace. Les voûtes ont réaménagé ton existence non pour flageller, mais pour apprêter. Ce qui mimait une dépossession était un allègement. Ce qui mimait un vide était une élévation. Tel l'univers affinant les squattes de Gédéon avant le triomphe, il t'a poli, retranchant ce qui ne porterait pas l'appel. Cette fois, l'attachement ne te videra pas. Il ne t'exigera pas de te rabattre pour être élu. Il ne jalousera pas l'infini en toi. Il le magnifiera. Isaïe 61, 3 promet, il accorde l'ornement aux cendres, l'allégresse au deuil, un manteau de célébration au lieu d'un abattement. Voilà ce que portera cette fusion, non l'impeccable, mais la tranquillité, non l'esbrouf, mais la plénitude, non le mirage, mais la moisson. Celui que l'univers apprête mute déjà, happé par une aspiration éthérée qu'il discerne à peine. Il abandonne le connu, traque l'authentique.
Tel Abraham quittant son sol natal pour une vision voilée, il suit un appel vers un legs, vers toi. Son adhésion s'accorde à tes invocations, et quand il se manifestera, nul brouillard. Tu n'auras pas à pourchasser la lumière. L'univers n'est point maître des signaux ambigus. Il y aura sérénité, persistance. Et bien que non sans aspérité, ce sera ancré. Tu te sentiras abrité en sa sphère, saisi sans mots superflus, perçu sans effort. Si tu notes des mutations intimes en ton sein, l'envie de purifier, de jeûner, d'invoquer, de croître, honore-les. C'est un apprêtement. C'est la confiance répondant à un legs en route. Tels les Hébreux se sanctifiant avant la terre allouée, ton essence se part pour l'avènement du don. Ce ne sont point gestes de détresse, ce sont rites d'espérance. Ce qui s'annonce ne frôlera pas le médiocre. Ce ne sera pas un recyclage d'un deuil antérieur. Ce sera au-delà de tes audaces rêvées. Éphésiens 3h20 jure, celui qui opère au-delà de toute requête ou conception. C'est un legs, non qu'un attachement, une régénération, non qu'une caresse, une vocation, non qu'une flamme, le genre de lien qui transmue les sangs, réécrit les avenirs, et engendre un sacerdoce né de deux noyaux offerts. Ainsi, n'entrave pas l'expansion. Ne combat pas le mutisme. Ne questionne pas le rythme. Ton forgeage n'a point été vain. Ton adhésion n'a point échappé. La force qui veilla Noé avant l'orage, qui prépara Marie avant l'émerveillement, t'apprête pour une sainteté pareille. Cet attachement te stupéfiera. Il pourrait surgir sous un voile inattendu, un passé altéré, un tempo imprévu, une intonation neuve, mais il s'exprimera dans la dialecte de ton essence. Et quoique singulier d'abord, il sonnera comme un havre pour ton souffle. Car il ne repose pas sur les voiles, il repose sur une quête. Tu ne veilles point en pure perte. Les cieux ne retiennent rien. Tu es aligné. Et quand cela frappera, ce ne sera point une irruption, mais un rappel. Ton essence affirmera, non par caprice, mais par concordance. Tu n'as jamais été effacé. Tu as été gardé, réservé pour un sanctuaire. Ce qui t'attend n'est point friable. Ce n'est point un leurre. C'est l'épanouissement d'une paume fidèle. Un lien coulé dans l'infini, à présent déversé dans le flux temporel. Prépare-toi donc dans l'anticipation. Repose-toi dans la certitude. Et quand le seuil pivote, ne t'étonne pas si les pièces s'emboîtent enfin. Non parce que l'union a toqué, mais parce que l'infini n'a point déserté. Et tandis que ton noyau s'amollit et ton souffle s'éveille, laisse cette lumière s'enraciner. Tu ne végètes point, tu t'apprêtes. Ce n'est point une ère immobile, c'est une ère de gestes délibérés. Le don est imminent, et l'aura alentour s'apaise pour l'accueillir. La confiance n'est point un souhait, c'est une action alignée. Hébreux 11h7 nous enseigne que Noé, par confiance, bâtit l'arche pour son lignage. Il n'attendit point l'averse pour affirmer. Son après fut le sceau de sa foi. Ainsi, l'existence que tu tisses aujourd'hui devrait refléter le legs escompté. Manifeste-toi comme si le don se dévidait déjà. Émerge chaque aube avec une visée. Convoque l'infini en chaque souffle, non en vœux vagues, mais en offrande précise. Supplie-le de te sculpter en l'allié que ton union future requiert. Si tu rêves d'une abysse transcendante chez un complice, laisse l'infini Y plonger d'abord. Pansement, clairvoyance, équilibre intérieur, ce ne sont point dons postérieurs à l'union, ce sont les assises que tu es sommé d'élever dès lors. Cela implique de sonder les recoins occultes de ton noyau. Autorise-le à percer les fêlures que tu veillais jalousement. La régénération ne s'ouvre point en compagnie d'autrui, elle s'ouvre en face de l'infini. Laisse-le réécrire tes convictions sur l'attachement, l'essence, la proximité. Tant que tu te voiles, tu ne peux embrasser pleinement ce qui est voué à te croiser. Même les menus trames comptent. Ton gîte, tes rites, ton flux, ce ne sont point vétilles. Ce sont des sanctuaires où la confiance épouse l'acte. Purifie ton domaine, non pour l'esbrouf, mais comme un geste visionnaire. Telle la veuve en 2 Rois 4 aménageant une alcôve pour le voyant avant son passage. Tu tisses une trame qui convie le don avant son appel. Audite ton cercle. Tous ne sauront fouler ta prochaine phase. Certains liens n'étaient tracés que jusqu'ici. Enlace ceux qui aiguisent ta confiance, veille ta sérénité, invoque la vie en ton legs. Même dans le doute, avant Boaz pour Ruth, Naomi surgit, une boussole sage pour un sol vierge. Traque ses phares. Le polissage peut mimer des bornes posées, une thérapie embrassée, des attentes obsolètes lâchées,
l'adhésion préférée au moelleux. Ces menus soumissions te parent au poids du pacte. Luc 16h10 nous dit, fidèle en menu, fidèle en vaste. Commence avec ton présent, ton heure, ton avoir, ta voix. Gère-les avec grâce. Prouve à l'infini que tu portes ce que tu implores de multiplier demain. Et ne te retranche point ni de ton legs, ni de ton appel, ni du tissu des âmes. L'univers n'exige point un théâtre pour nouer une alliance cosmique, mais ta présence ouverte. Ton allié pourrait te flairer tandis que tu incarnes pleinement ton être. Non tapis, guettant la révélation, mais en flux, accordé au pouls des cieux. Quand l'insécurité siffle ses fables trop tard, trop nouées, trop, rétorque par la lumière. Psaume 139, 16 affirme, tous mes jours étaient couchés dans ton registre avant qu'un seul ne naisse. Cela englobe celui-ci. Tu es au diapason, non en aréa, non voilé, simplement poli pour ceux qui ne tolèrent point la hâte. Ce n'est point l'heure des leurs travestis en tendresse. Si cela ébranle ta quiétude, ce n'est point dépêché par l'infini. Si cela obscurcit ton essence, ce n'est point un pacte. Laisse les faux-semblants s'évaporer. Tu n'as point à pourchasser ce que l'univers expédie. Il te suffit d'être prêt à l'accueillir. Et en ta veille, bénis ton futur allié, enveloppe-le d'invocations. Supplie l'infini de veiller ses foulées, d'ancrer son souffle, de parer son noyau à t'embrasser avec grâce. Ce n'est point un caprice, c'est un serment éthéré. Tel Isaac croisant Rebecca par un signe céleste, ton tissage est déjà noué par des paumes supérieures. Avance donc en édification, en invocation, en manifestation. Non pour valider ton éclat, mais car tu es précieux. Non pour conquérir l'attachement, mais car il est déjà en geste. Ce n'est point qu'un après, c'est une vision incarnée. Tu deviens l'être qui non seulement attire une alliance cosmique, mais la nourrit. Tu ne te bornes point à guetter l'élection. Tu incarnes la réponse à une invocation. Tel est le flux du rythme éternel. Il ne frappe point une fois. Il remanie ton existence pour aérer ce qui s'annonce. Et quand cela frappera, ce ne sera point une césure. Ce sera une plénitude. Avance donc non dans l'effroi, mais dans la confiance. Car le seuil pivote déjà. Et quand il le fera, tu le sauras. Non par vacarme, mais car ton essence affirmera, c'est cela. Tandis que nous bouclons ce flux, accorde un souffle à sa percolation. Non qu'en ton intellect, mais en ton sanctuaire intérieur. Tout ce qui a effleuré ton noyau, tout ce qui a agité ton souffle. Ce n'est point qu'un baume, c'est un summum à l'acte. Le rythme cosmique n'est point inertie. Il n'est point bras ballant et vœux flous. Il est se muer en être paré pour ce que l'infini a amorcé. Cela signifie émerger chaque jour avec une quiétude résolue. Que puis-je tisser aujourd'hui pour soutenir la grâce de demain? Peut-être border ton lit et allumer une flamme dans ton alcôve, rappelant à ton essence que la sérénité s'ancre ici. Peut-être rétorquer enfin à cet appel en suspens ou lâcher cette ombre qui occupe un espace voué à un sacré. Peut-être réapprendre le repos dans le vide, sans glanage frénétique, sans quête vaine, mais en laissant l'infini murmurer dans le calme. Cela pourrait être consigné dans un grimoire le complice que tu aspiras à être, non qu'à dénicher. Ou bien veiller ton avoir avec sagesse, non pour les yeux d'autrui, mais car tu sais forger un havre résistant aux assauts. Même les gestes humbles acquérir des nourritures vivifiantes, arpenter les sentes quotidiennes, effacer les échos fanés, honorer l'instant se transmue en rite quand infusé d'une visée inviolable. Car la conduite des menus trames est souvent le maître de l'infini pour ton aptitude au plus vaste. Ce n'est point esbrouf pour mériter un don, mais posture de foi en son avènement. Et par tout cela, garde ton souffle des ombres aigres. Le contretemps n'est point sanction. Le mutisme n'est point désertion, c'est élévation. Tel le socle qui se tasse avant que l'édifice ne s'élève ferme, tes assises se fortifient. Fais serment que même en jour paresseux, même sans témoin, même quand l'aspiration palpite et les signes se taisent, les cieux ne traînent point. Il sculpte avec minutie, et ce que l'infini édifie, il l'édifie pour l'éternité. Reprends donc tes flux avec un regard neuf. Rince la vague comme si tu aérais pour deux. Invoque des grâces audibles sur ton domaine. Offre un sourire aux passants. Chéris ton enveloppe, honore tes flux intérieurs, et surtout demeure ouvert, car ce qui s'annonce ne requiera point poursuite. Il te flairera par la sérénité que tu rayonnes. Si ton noyau a frémi, si ton sanctuaire porte le poids de ce flux et du legs qu'il porte, approche-toi en cet instant de quiétude. Invoquons ensemble, non qu'avec des syllabes, mais avec une offrande totale.
Convoque l'infini pour parer ta trame, ton noyau, tes foulées à l'attachement qui t'est accordé. Créateur infini, nous nous prosternons en humilité, paumes déployées. Grâce pour le rythme éternel qui rythme nos existences. Un rythme qui ne brusque point, ne zappe point, n'efface point. Tu es le maître d'œuvre de nos noyaux, de nos cycles, de nos entrelacs. Aujourd'hui, nous lâchons tout calendrier que nous serrions, toute attente que nous traînions, toute ombre qui susurrait « trop enfin ». Infini, nous saurons que ce que tu forges pour nous est non qu'une proximité, mais un serment, non qu'un fil émotionnel, mais une harmonie éthérée. Nous t'implorons de nous parer non qu'à l'attachement, mais à sa charge. Enseigne-nous à veiller notre sérénité, nos formes, nos gîtes, nos flux, nos songes d'une façon qui vénère ton don. Nous nous repentons des instants où nous nous rabattîmes, où nous agrippâmes des liens par effroi non par confiance. Nous relâchons les illusions, les brumes, les chaînes d'essence, les cycles obsolètes qui nous rivèrent. Épurons-nous, infini, ravive nos souffles, régénère nos noyaux. Créateur, précède-nous comme juré en Isaïe 45, 2. Renverse chaque rempart, balaie chaque seuil, apprête la sente pour une alliance cosmique. Que nous soyons osés pour fouler la concordance, non qu'un caprice. Que nous embrassions l'expansion, le polissage, l'après. Que nous ne confondions point le vide avec le néant ou la veille avec la sanction, mais le discernions comme ton tissage impeccable. Nous élevons celui que tu forges pour nous. Voile-le de ton bouclier, infini. Ancre sa confiance, pense ses fêlures. Enlace-le de sagesse, et apprends-lui à flairer l'écho de notre souffle quand l'instant frappera. Que son périple s'enracine en toi. Que sa traque s'apaise en sérénité et se guide par ton flux. Nous invoquons la limpidité, une validation sans embâge, un attachement qui miroite ton noyau et offre le havre à nos essences. Que cette fusion résonne aux voûtes. Qu'elle porte un legs, qu'elle serve de coque à une vocation, un sacerdoce, une régénération des sangs. Infini, nous proclamons en ce jour que nous aérons nos rites, nos souffles, nos cycles. Nous proclamons fin au rabais. Nous proclamons choix de confiance sur effroi, foulée de visée non qu'émoi, accord à ton œuvre même voilée. Et en veille, nous célébrerons. En après, nous serons. En marche, nous adhérerons. Car tu es constant. Et ce que tu infuses en notre âme, tu le grâces, le portes, le multiplies. Nous scellons cette invocation au nom de loin qui pense, régénère et réinvente tout. Ainsi soit. Grâce d'avoir partagé ce sanctuaire en ce jour. Si cette invocation a vibré en toi, si ton souffle a susurré, oui, en nos mots, grave, jaillir l'espace, dans les échos, que ce soit ton serment de confiance et ton accord avec les voûtes. Et si tu ne l'as point fait, souviens-toi de t'ancrer à ce canal pour plus de flux inspirés, d'invocation et de sustain. Ce n'est qu'un seuil vers ce que l'infini déploie en ta trame. À la prochaine, demeure aligné. Demeure offert, et retiens, les cieux ne sauraient faillir au diapason.